puila na lansago sini edisi TV news channel ni bakhaktei hai ka ba nung to kroksa ekro mohranpur konse sini PWF ni president ngai hai ka ba khana tamani bagai taisa ripul ngani thangi chong bot sagra digisa emne to borok tam ni bagai sa mongko voting khanya na ka saimi to khano borok kaisa sala kaisa borok planning dok tui tong khana mungsa khanya ni bagai haini bagai borok khana te se vote kharina nai bin ang ma wan su ko ta ni bakhat ba piaba thangnai election 12 tarikh bo 11 mohranpuro piaba bilaina gunugul ungjak hai ka ba pistol lokmani jong humon hinmani omole bomo hairo amo to real no video robo khaija khai ani no ge sam borok tam no wan su ko mo hai khai chaimiya borok mo election no borok apply ingya ba ingmaya borok amo haini bagai kaisa planning khaika jate tini tibra motharong no kaisa sikri sokro khaye ba tungno borok amo haike orai pore khanya bagai amo hai planning no tui borok khayo tam ni ma borok election no paya aro khaiman tong borok haini bagai borok mo haike tini borok no sikri na bagai amo haike borok aro silai ro pistol lo amo haike tini borok no sikri khayo da khana election ungnani thangi tongo hai ka ba nondonogor kumar JB School ungnani thangi tongmani piaba 12 tarikh ni sarigo je notice rijak kare piaba tini riwi rijak hota se piaba lukurok nge belaino wana laijak piaba khana punga ikhangese sapta ni jorawo no piaba elek boot jengi dijangnai ripul himani tile neng tamu sana musung rukulok belaino wana laijak emne to jung to wana ya tam ni himba tung khaimano borok jese kono report khaito jung no koplaying nai jung no painai amorong no tei jung kunu wana ya tasu jor tei jung bukhaba jung khepta bonya tam ni himba borok report khaibo jung tipra mo tharong na aro jung no koplaying basanai borok tesa report khaipan jung kiriya piaba tabuk je jagao ripul ungnani thangi tongo a jagole piaba thangnai 12 tarikh ni salo je election ungmani jino adino kuno gunugul haikeba tamo problem ungmani ti tini khanani salo haikeba taisa ripul ungnani thangi tong amo to borok tam no wan su yo mo haike rina na kha thaimiya jung tam ni himba jung to omo haite se report ungna ro himbo wan su maya borok tam no wan su mo haike rina na kha jung amorok to kaham kai tasu jor te jung clear nya futa gito ko kono borok mo haike report di khano jung to kiriya no borok de kono khaitu tam ni himba borok de kono khanani ti planning khan khaitong kha je kono khaitong kha dabu kra khan thom laja jung mo nasing laja all report no borok emergency dago rika kaisa borok to planning ro kono teimano jeba mu no kaisa khaimano amo to jung sure di maya borok tam jani wan su tong kha to kono jung ready no haisi inkeba je 12 tarikh election ungmani jaka nondonogor kumar JB School ni je school khana election taisa ripul ungnani thangi tongo a jagole 12 tarikh ni je election kuno gunugul rok ungi je taisa ripul na jangnai emne to kono omo hai kono go lok to unkoya nya aro to kaisa kono problem nya unya chung katang khan pai lekha borok tam no wan su goi mo hai rina na kha mo tasu jorati chung thaimya buta teba kabang ma thairo ko to event machine rok nosto ungi tongo omo hai rok nosto ungmani bagi ja haikaba lukurok ni problem ni bagi je taisa na jangnani thangi tong a jago amo to tam hin thang sinai mane joto jaga no kisa problem to ungi thaikya omoni no tui ja aro mo hai rok khanya na kha thaimya ta emni kabang ma jaga no tini je 12 tarikh election lai ma jaga wo baksa lama kasu jak baikha lama kasu jak dom kiri jakha je unko je janjani center ro thani to budi na nai ma jaga wo lama ode ko kasu sikiri sokro khalai jakha tini borok rok khaijak baikha mo hai keye amono tuino tabo borok tam no wan su goi mo haike rina na kha thaimya ta egro mohranpur je consensus khobjak haikaba khana je ripul ungnani thangi tongmani a jagrale busikrok votar tong khana je ripul ungnani thangi tongmani haikaba nondonogor kumar je JB School
रिपुल अंगनानि थाङै दंमोन इखोना आजागा बोसोराव भटार दं एमने भटार तो आं बेसे जे खायजायाखौ गोबां मा जागानो अंको रिजाबा अरनि 2 बोसोर भटार अंखा आमो आं आसे क्लियर सुगियाखौ दा द बेला बेला के हामबाय सोनो जरान मान बगे हामबाय